Ao chwng obo hai kheno juda kuk mangpili tubuwi phaikha haino hai Nokbar News ni bisingtwi. Kaisa Tiprasa wngwi belai kheno sak derajak, nukhungo ajiwi maya. Tabuk chana nwngnani belai kheno biyal jwngjal kotor achai tongkha nukhungo. Obo haino saimankha chwng Belbari RD block bai khe khopjak Rasa Dosrot Panchayat Somchron kami. O kamio no chini takhuk belai kheno sak chaya, sak bemar manjagwi tongkha. Oni bisingtwino chwng tabuk horni jora twi yono chwngno koktwma rwmani bisingtwi chwng tabuk sanjao no ma phaikha. Tamo hwnle bini sak sori belai kheno chaya wngwi tongkha. Lukurokni bisingtwi bo kaisa koimung phunuknani hai khe ba koimung sanhoro. Oni bisingtwino lukurokno phunuknani bagwi chwng khapungwi ma phaikha Nokbar News. Norok nai tongdi, choyawi Nokbar News. Hambai. Chwng tabuk bini khuktwi chwng khwnalainai, bobo hai bini bemar hai khe ba tamo wngkha, tamni bagwi bo thongboro kwlainani nangkha, tamni bagwi koktwma thumnairokno ringkhonani nangkha, abo chwng bini khuktwi chwng silainai, bo tamo sa norok khwnai tongdi. Nini bumung le tamo wngkha sagadi? Kisa pura khe sadi. Tamo wngmani nini? Ang khe wngkha kwlaimani, wngkha kwlai paikha, borok khe Tam khe kwlai? O ko, ko chocolate tini kwlai. Boro? Ganti. Ganti o ko, wngkha tong ko, wngkha hor nani sabanani. Hingke? Abo wngkha bolo ko hapro de, uri thang, uri thang kha, aswk ma rikha. Nwng? Hingke aswk ri pore ang to phano nogo bwsarok bana twi phai pore ang ba wngkha o dino to phano wngkha baras thangkha. Hingke aboni tani tani ba tang chai de baras thangkha hamkrai tongmani. Hingke abo se bwsa wngkha labara nai sigi thangkha. Abo se yakung kisa kisa hirwi yasa, hingke tamo yakung hirwi tongmani, hingke hirwi tamo tamo hingke yakung rok phaio. Hingke hingke chomna hingke thangkha. Aro thangwi no doctor naisingwi bithi rok rohorwi chakha. Chawi bo hamya khe si bari. Hingke mwnai songno phone khai horwi ADC thangkha, ADC thangwi o rok man rok khe kesa kha. Nokha sal bwswk wngkha? Tabuk rok khe hingke 1 mas o bai bram kha. 1 mas wngkha. Hingke nini nukhung oro le, mane nwng da, mane samung rok khlai charwi tong? Ang no samung tang charwi tongmani. Nukhungo tai sab sabo tong? Nukhungo ani chwrai mano, hingke ani bwkha masa ang pusi tongma tong. Nwng puji tongo. Hingke nwng je pujinai borok se obo hai injured wngwi mane thongro kwlai tongkha haino ble? Hingke nwng doctor rok naijakmani le tamo bobo hai hamnai de hamya sa? Doctor rok wngkha to GB rok thani hwnwi hwnphano ani rang puisa rok bo kwrwi hwnkhe ba aswk. Ang sajinai hwnkhe ba. Khe yang nogo bo bwkha se saichung. Ang logi song thwi thangkha. Hakhe no kom bwsa ang logi song thwi to bwsa chwrai chwrai se ko. Ni logi ni thwima le bisi bwswk kakha? Kom se kom 3 bosor kakha. 3 bosoro. Hwnkhe nwng ni logi ni thwimani bisingo tabuk, tabuk nini bwkrajwk hai khe bwsarokno twiwi nwng twi dului mane charwi kharwi tono haino bwlwna? Hwnkhe nwng tabuk nini umor bwswk wngkha na? 41 bosor. 41, 41 na? O parani bumung? Samcharan. Hwnkhe bolok khe? Bolok hwnkhe Belbari bolok. Hwnkhe nwng ponchiyat? Rasa Dosrot. Hwnkhe nwng tabuk lukurokni thani nwng tamo nai tabuk? Ang lukurokni thani chubachu rok santa naikha. Sak hamnani bagwi rang puisa rok kwrwi tongkha. Rang puisa rok kwrwi. Nini jaga jumi rok tong? Ang jaga jumi rok tong phano abo bagwi se. Bagwi je kho. Hwnkhe nwng tabuk sak sori hamya, nini jaga jumi rok tongkho, hwnkhe ba nwng phalwi naijaknani nini tamo bobo hai rok tong? Ang tei rok tabuk abo tong sai tong sai tong phano mora jaga rok kisa misa rok bo. Bagwi je kho. Bang phaiya ta? Bang phaiya ta.